Alkoholist tingitud surmade arv Eestis läheneb viimaste aastakümnete halvimale näitajale. Alkoholi liigtarbimine järjest kasvab. Aegnal on ürgne kuusik, avarad männikud, inimtühjad rannad ning mesilaste heinamaa. See kõik on Tallinnast vaid 30-minutilise laevasõidu kaugusel. Tere õhtust, on kolmapäev, 7. juuni, TV3 eetris on Tallinna uudised. Alkohol ja narkootikumid on toonud viimasel paaril aastal üha rohkem surmasid. Tervise Arengu Instituudi statistika järgi on alkohol liiga hõlpsalt kättesaadav. Ka narkootikumid on pahatihti liiga kättesaadavad. Alkoholist tingitud surmade arvuga läheneme juba viimaste aastakümnete halvimale näitajale. Suurem enamus, kes mullu alkoholi tõttu lahkusid, on 30-49-aastased tööealised inimesed. Kui me vaatame surmasid, siis kõige noorem mees oli 28-aastane ja kõige noorem naine 31-aastane. See mõjutab väga noori inimesi. 2019. aastal suri alkoholi tarvitamisega seotud haiguste tagajärjel 507 inimest. Iga järgneva aasta on toonud märkimisväärse lahkunute tõusu. Mullu suri alkoholi mürgistuste tagajärjel juba 753 inimest. Kui 2019. aasta jooksul tarbiti absoluutalkoholi ehk puhast alkoholi 10,4 liitrit ühe vähemalt 15-aastase Eesti elaniku kohta, siis eelmisel aastal läks kõridest alla juba pea liitri võrra rohkem. Ma võin tuua siin näite viina ja õllega, et kui viina tarbiti absoluutalkoholis 4,7 liitrit aastas täiskond elaniku kohta, siis see teeks 2 pudelit kuus. Õlle tarbimine on absoluutalkoholis 4 liitrit aastas ja see teeb 6-13 pudelit õlut. Siis iga täiskond elaniku kohta, nende kahe joogi kohta võib siis öelda, et on selline suurusjärk. Üha suurenev tarbimine on aga otseselt seotud liiga hea alkoholi kättesaadavusega. Viimaste aastate tagasihoidlik alkoholiaktsiisi tõus jääb alla keskmisele palgatõusule. Näiteks õluhind on aastaga tõusnud 9% võrra ja selle tarbimine on ka pisut vähenenud. Küll aga viinahinnad on seisnud samal tasemel mitu aastat ning just kangem alkoholi arvelt on ka alkoholi tarbimise tõus tekkinud. Alkoholiaktsiis nüüd järgneval kolmel aastal tõuseb laugelt 5% võrra kõigi alkoholsete jookide jaoks, mis peaks siis kindlustama selle, et alkohol ei muutu odavamaks palgatõusu tingimustes. Aga läheme nüüd veelgi kangema ja ohtlikuma kraami juurde. Narkootiliste ainete tagajärjel tekkinud üledoosid on viimastel aastatel hirmutava kiirusega sagenenud. 80 surmaga lõppenud narko üledoosi eelmisel aastal. Seda on 2 korda rohkem kui üleeelmisel aastal. Peamiselt on selle tõusu taga süstivate narkomaanide seas juba mõnda aega levinud äärmiselt ohtlik opioid. See puudutab ikkagi sellist välja kujunenud tarvitajaskonda, et jah, me näeme murettekitava trendina ka seda, et on ka noori inimesi paar tükki, kelle surma puhul on alust arvata, et võib olla tegemist sünteetilist opioidide üledoosiga. Loodame, et sellest ei saa trendi, aga me näeme seda muret rekitavaid üksikjuhtumeid. Kõigi sõltuvuste puhul on võimalik saada tasuta abi ja nõustamist ka sõltlaste lähedastel. Rohkem infot saab helistades lühinumbril 1747 või aadressilt narko.ee. Suvel pakub Tallinn linlastele erinevaid sportimisvõimalusi. Noored saavad osaleda tasuta juhendatud vabaõhutreeningutel ning kõikidele teistele sportida soovijatele on avatud 18 linnakooli staadionid. Toetamaks linlaste tervislike eluviise pakub Tallinn suviseid tasuta sportimisvõimalusi. Juba tuleval esmaspäeval saab alguse noortele mõeldud välitreeningute sari, kus juhendaja käe all saab iganädalaselt treenida 4 erineval spordialal. Suvetreeningud, mis siis kuni 26-aastaste noorte jaoks on linnas erinevatel spordiväljakutel läbi viidamas ja on täiesti pileti vabad ja täiesti tasuta. Nii et kui on soov kas võrkpalliga, jalgpalliga või siis ka tõukeratastega erinevaid treeninguid koos juhendamisega läbi viia, on võimalik enda kodulinnaosast või siis ka teistest linnaosadest leida sobiv aeg. Treeningutel osalemiseks eelnevalt end registreerima ei pea. Teise linna poolt pakutava aktiivselt suveveetmise võimalusena on alates tuleva nädala kolmapäevast kõigile sportide soovijatele avatud 18 Tallinna kooli staadionid. See on kõikidele avatud nende koolide puhul, mis selle programmiga on liitunud ja seal me eraldi kellelegi nii-öelda privaatseid trenne ei broneeri, et tuled oma palliga kohale, saad seda kasutada ja täpselt nii see käib.
Koolid, kes oma staadionid on linnaelanikele avanud, paluvad spordiväljakutel käituda heaperemehelikult. Siis on ka tuleval aastal see tore võimalus kindlustatud. See vara, mille te enda kasutusse spordiplatsi kasutamisega võtate, jääks korda, et ei viskaks maha prügi, et ei lõhuks ära midagi, et käituksite viisakalt ja teisi linlasi arvestavalt. Nii avatud koolistaadionite nimekiri kui ka noorte treeningute toimumise ajakava ja asukohad on leitavad interneti aadressil tallinn.ee/sport. Juba 14. suve teenindab Tallinna kiirabi välibrigaad südalinnas ja vanalinnas hätta sattunuid. Väljakutsed on erineva raskusastmega, ainus, mida nende aastate jooksul meedikud pole saanud jalgrattaga patrullides teha, on vastuvõtta sünnitust. Südalinnas on jälle näha ratastel ringi liikumas kiirabi patrulli. Välibrigaad vastab suve jooksul umbes 300 väljakutsele ning läbib ratastel 8000 kilomeetrit. Kiirabi meedikud abistavad hädalisi vanalinnas kesklinnas, kuhu liigipääs autoga võib olla raskendatud. Abivajajaid on lihtsamate vigastustega, ent aastate jooksul on ette tulnud ka eluohtlikke seisundeid. Kas see on avarii, kas inimene on lihtsalt kukkunud, kas tal on hoopis mingi väike näputrauma või mingisugune muu probleem sealt tervisega, siis me vastavad sellel nagu lähmegi. Kas on vahel ka nii, et keegi haarab varukast kinni, et oot, mul on abi vaja? Ja ikka. Kohe juba öeldakse ja kui mõnda aega oled juba linna vahel nagu sõitnud, siis öeldakse, kui vabandust tule siia, et meil oleks üks siin asi vaja nagu üle vaadata või et keegi tunneb ennast plahast, et kas te saate meil vererõhku mõõta või... Olen elustada saanud, olen 3-aastase lapse punast traumat käsitlenud kõrgustes kukkumise mehanismiga, on insulte olnud, on südameinfarkt olnud, et praktiliselt kõik, et ainuke, mida ei ole saanud veel, on sünnitust väljas vastu võtta. Pealt näha küllaltki väikese mahuline vahendite pagas, mis patrullrataste külge on kinnitatud, tagab pea kõik kiirabitööks vajaliku. Aga meil on rattad ära enam vähem niimoodi pakitud, et üks on siuke trauma ja elustamisratas, teine on lihtsamad tarvikud, sidemed, tutikud, süstalahused ja vastavalt siis sellele me teame, millise koti me siis parasjagu nagu avame. Kiirabibrigaad teeb oma tööd suure rõõmuga vaatamata sellele, et lisaks erialasele väljakutsele nõuab suvine tööiseloom meedikutelt ka küllaltki head füüsilist vormi. Elektrirattad koos varustusega kaaluvad ligemale 50 kilo. Tegelikult on see töö, samas on see ka sport ja samas on tegelikult ka veidike suuke fun. Ja kui sul on hea tiimikaaslane, siis see on ainult üks suur põnev lõbus seiklus olla siin 3 kuud. Ülemiste City ehitab juurde teise tervisemaja, sest vajadus arstiabi ja eriala arstide järele aina kasvab. Kokku planeeritakse investeerida tervishoidu üle 20 miljoni euro. Tervisemajas üks tegutsevad praegu meditsiiniga tegelevad ettevõtted ja apteegid. Siis vajaduse suurenemisega otsustati ehitada uus tervisemaja 2, kus hakkavad tööle peamiselt erialaarstid. Samamoodi vajavad suureneva nõudmise tõttu ruumega perearstid. Uues majas tuleb põhiliselt eriarsti abi. Meile tuleb väga... Oluline partner Tartu Ülikooli kliinikumi näol päris suurele alale. Siia tuleb meeste kliinik, personaalmeditsiini kliinik, geneetikalabor ja mitmeid muid eriarste Tartu poole pealt. Kõrged ootused ja kasvav vajadus teenuste järel on omakordna annud kindlustunnet alustada ehitustegevusega samal ajal, kui paljud arendajad panevad keeruliste olude tõttu projekti pausile. Me soovime ka arendada ju sellist 15 minuti linnakontseptsiooni, ehk kuna meil on linnakus 16 000 talenti, siis selleks, et nad ei peaks minema teenuse tarbimiseks kuskile linnakust välja ja sõitma ja tekitama jalajälge, soovime meiegi need teenused tuua nende juurde, nii et nad saaksid hästi mugavalt tarbida. Siia tulevad nii olemasolevad koostööpartnerid Ülemiste Cityl, ehk siis nad laienevad sellesse majja, aga tulevad absoluutselt uued tegijad, mis toob juurde meile uusi teenuseid ja ma usun ka uut kvaliteeti. Hoone ehitustööd algasid selle aasta jaanuaris ning plaanitud valmimisajaks on juuli 2024. Ja olgu veel etteruttavalt öeldud, tulevikus tuleb kolmaski tervisemaja. Kas teie teate, kui mitu inimest elab aastaringselt Aegna saarel? Lisaks püsiasukatele elavad saarel ka väga sõbralikud rebased. Aegnal on ka tsaariaegsed militaarmälestised, lagunenud puhkekodud ja ürgne kuusik, inimtühjad rannad ning mesilaste heinamaa. See kõik on Tallinnast vaid 30-minutilise laevasõidu kaugusel. Aegnal käis Jürgen Vogel.
kuid mihti läheb Piritalt merele väike valge süstaga. Laev hakkas tööle mai alguses ja praeguse seisuga on linn tellinud sõite septembri lõpuni. Kuidas ilm lubab, läheb ka oktoobrini? Absoluutselt. Mis alusega tegu? Laev on siis kiirkatamaraan, pikkusega 30 meetrit, Norrast toodud. Norras sõitis ta aastaringselt iga päev. Et nüüd meil läheb siin teine hooaeg. Aegnele sõidab kiirlaevaga Vectind, mis mahutab 100 reisijat ning 30 jalgratast. Avatud on ka kohvik. Mis see põhiline artikkel on, mida ostetakse? Kohvi ja jäätis ja süüa ka kindlasti. Mingi selline lihtne võileib ja külmemal ilmal supp. Hinnad on natukene krõbedamad kui maal. No jaa, sest see kaup peab jõudma saarele ka kuidagi. Et ei ole päris nii, et tellid poldiga ja tuleb. Et ikkagi ise käid ja varustad ja nii nad tulevad. Kõik ostatakse ikka ära? Üldjuhul küll, jah. Midagi kätte küll ei jää. Vectind väljub linna halli sadamast 6 päeva nädalas, välja arvatud teisipäev, mis on puhkepäev. Kel huvi, saab terve reisi kaasa teha ka kapteni sillal. Näha, kuidas juhitakse laeva ning milline see õige laeva kapten siis ka on. Ja praegu on ikka järjekord on värava taga. Ja täis laev on olnud siin viimased 2 päeva. Et rahvast on rahval meeldib aegnal käia, et väike saar ja loodus ilus. Olete ise ka käinud seal? Jah, nii rattaga kui jala perega joostes ja kõik variandid läbi käidud, ujumas käidud, ei päris mõnus. Täna toimus Aegna saarel Tallinna reaalkooli õppepäev. Kas te teate ka, kuhu teid viiakse ja milleks? No eks ikka Aegna saarele, proovime õppida midagi. Ja läheme Aegna saarele uurima rannikuprotsesse. Mis see tähendab? No me peame uurima, kuidas on näiteks muutunud Aegna rannajoon. Ehk siis ja näiteks millised mõjud on liinilaeva liiklusel Aegna saarele. Meil on 10. klassi õppepäev, mille pealkirja on kas laeva liiklus muudab Aegna rannajoont. Ja me oleme teinud seda õppepäeva tegelikult 2010. aastast saati. Ja siis kas siis muudab? Muudab, jaa, sest me tegelikult oleme teinud koolis nagu eelnev uuringu, lapsed on lugenud artikleid. Ja siis täna nad lähevad välja valitud punkte uurima. Aegnal toimetab käruga ATV takso. Selle tellimiseks leppige kokku kohaliku Aegna elanikuga, kelleks on Juku. Juku teada, saare kõige kuulsaim külaline siiani oli Kihnu Virve. Ta ütles, et kui ta teist korda elama peaks või elama, elamisvõimalus antakse, siis ta tuleks sellisele saarele, kus on nii palju metsa kui meil. Lähipäevadel on oodata nii kuiva taevast kui ka hoovihma ning sooja tuleb kuni 23 graadi. Nüüd aga lähemalt Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on selge sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõunal pilvisus tiheneb ja õhtupoolikul sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 18-20 graadi. Reede öösel on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 6-8 graadi. Päeval on päikesepaisteline, puhub valdavalt põhja või kirdetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 14-16 graadi. Öösel vastu laupäeva on selge ilm, õhutemperatuur on 5-7 graadi. Päeval on päikesepaisteline, puhub idakaare tuul 2-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 15-17 graadi. See oli kolmapäev, 7. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!